en memoria de los gays, las lesbianas y las personas transexuales que han sufrido persecución y represión a lo largo de la historia. Estas son las palabras grabadas en el monumento recientemente inaugurado en el Parc de la Ciutadella de Barcelona, una vieja reivindicación del movimiento gay y lésbico de la ciudad. Es un monumento que vol honorar y vol recordar la lluita de molta gent que va fer possible la llibertat que en aquests moments nosaltres podem tenir endavant. I a la vegada aquest és el monument símbol del compromís per seguir avançant. Barcelona tenia aquesta assignatura pendent, debía en aquest col·lectiu aquest reconeixement públic. El monolito finalmente se ha acabado instalando en el emblemático parque barcelonés y no en la Sagrada Familia, como en un primer momento se propuso. Yo creo que era un despropósito y que era una situación negativa que no tenía sentido. Y al final s'ha pres una decisió que jo crec que és una decisió intel·ligent, que és fer-ho en un lloc en el que tothom hi estigui d'acord. La forma triangular, el color fucsia que lo enmarca, han persistido como símbolo de este colectivo desde que lo hicieron servir en los campos de concentración nazis durante la Segunda Guerra Mundial. Durante el discurso del alcalde, vecinos de Trinitat Vella que se manifestaban por un barrio limpio de drogas han intentado boicotear el acto, pero Hereu los ha hecho callar. Però us demano que deixeu desenvolupar amb respecte un acte que és de justícia per la ciutat. Sisplau, us demano que no barregem una cosa i l'altra. A continuación han llegado las ofrendas de diferentes asociaciones y peñas en defensa de los derechos y libertades de gays, lesbianas y transexuales. La amenización del acto ha ido a cargo del Coro Gay de Barcelona.